Къаман культура йоаржара тӀехьа кхеллача программага гӀолла арахийца дола къаман культура антологи сборник гойтар къаман исбахьален цӀагӀа. Антологе юкъе яхьай Россе еррига регионе 100 объекта къаман культурни тӀехьале. Цу юкъе яхай иштта ГӀалгӀай мехка куц чулоацаш хьалха кулгалзалца деш хинна истинг увсаш дара ремесло. Книжка презентаци дӀайихьар йоазонхоши, цӀихеза пхьараши юкъара организаце викалаши кхоаламхоши дакъа лоацаш. Къаман исбахьален шу чакхдоалаш ГӀалгӀай Республика бахархошта боккха а хилар «Антология народов культуры» яха книжка арадалара. Цун чулоацам ба еррига Россен дахаш дола къамий культура йовзийташ. Къаьстта укх книжка тӀа боккха теркам баьб гӀалгӀай яхий къаьнара культура наха йовзийташ. Антологии народной культуры. Это очень такое видное, очень солидное, серьёзное издание, представляющее народную культуру народов России. Почему я говорю народную культуру? Потому как вот в корнях, там, в глубинке, очень много переплетающихся корней, полных гуманизма, красоты и чистоты. И вот именно этой идеей и была создана книга, которая сегодня перед вами. Вай даьша ширача заман лелаяь кулгалзо йовзийт книжка мугӀарашта. Го йиш я тайп-тайпара увсаштара сурташ, цар маӀан, малагӀа бесаш тайп-тайпара говзанца белха юкъе доаладе йиш я. Иштта тха кхоттаеш малагӀча боараме лелабе беза. Е тахан арадаьнна дола антологи боккха лоархӀам болаш, тӀехьленна аьнна накъаде долаш хӀама да, хӀана аьлча вайна ма харра, укх вай паччахьалкхе дахаш дуккхача, дукха тайпа халкъаш, къамаш да, тӀаккха хӀаране ший-ший культура, хӀаране ший-ший Ӏадаташ да, хӀаране ший-ший начӀалаш хиннад, тӀаккха из болх тахан вай йоазонца а, сурташца а, кхыдолча наькъашца а дӀачӀоагӀбаь, дӀа ца оттабича, кхоана из байна дӀабаргба, хӀана аьлча тӀехье тӀайоагӀаш йолча тӀехьленна ховргдац вай даьша малагӀа наькъашца баьхаб. Белгалдаккха деза, книжка наха довзалехь дукха болх дӀабихьаб аьнна. Къаьстта цу гӀулакха къахьийгад исторически Ӏилма доктор, этнограф, Ӏилма-тохкама института кулгалхочун заместитель Зарахова Зайнапас. Начиная вот с самой первой ступени и заканчивая последней точкой, мы эту работу делали под съёмки, фотографировали, описывали, расписывали. Это была огромная работа. Но мы это делали с огромным удовольствием. Сколько раз приходилось валять. Я приглашала к валянию женщин старшего возраста, потому что они как-то более сильнее. А вот девочек я берегла для орнаментальных таких мотивов. Истинг яхача проекто хадам мел йола дукха-дукхагӀа ший моттиг дӀалоацаш латт вай мехка. Говзанчаш терко тӀаозаш, из болх кӀоарга Ӏомабе. В кипяток наливается хозяйственное мыло, этим раствором, крутым кипятком всё вот это вот так вот намачивается, чтобы она твёрдая была. Кастта Зарахова Зайнапа болх гургба «Россия» яхача выставка-форуме. Цига наха йовзаргья ший мо кхыйоаца яхий гӀалгӀай къаман ганз. Гудантова Эльза, Нальгиев Мухьмад, Марзиева Мадина, «Хоамаш», ГӀалгӀайче.